La comadre ya llegó de viaje. Mira, comadre, una cosa que me da más flojera que hacer maleta es deshacer la maleta, comadre. Ve, la va a lavar ya. No, hombre, ¿por qué le metió un poco de papel? Mira qué tanta cosa le mete la comadre, mira. Polvo de hadas, ¿qué más, comadre? ¿Qué más le metemos para lavar la ropa? El poco de suavitel para que huela rico. Mira, estos artefactos muy raros de esa lavadora carísima, hija. Mira, hasta la tapa le metió. ¿Eso qué es? Pastillas. Paracetamol para la lavadora para que no le dé a la cabeza. Y mira, vela, comadre, no separó la ropa. ¡Ella, vámonos todo de para adentro! Mira cuánto botó. Mira, eso parece un horno de microondas, hija. Mira, y ahí la va a dejar que se lave toda la noche, vela.